nâng hàm nó tầm mức xuống hàm nó mức xuống na cái Lukurokno tam có cái sạt này mà ăn bốc bần nó kiểu ăn nó muốn hàm nó bơi bần nó coi cọc sân này nana janin cerai mo hayeng mane busur balok na balok makai mene at noi posoni somoyo ngani ka tabu boy ka bini busur kotoli kana angbo abun khang ti kona ro jale asuk balok khatana bo au je at noi bosot cerai prone siming mo hayeng mane bo abo hayeng phai makai asuk posaro pulang dora program se kotor da agi pulang dra ka bangra sing mani mutu jilawa bangra wong mane emne wa abo kuno ketla deng tong kula deng tong saime ang tong ta phuro apro chikon te khai dengja apro no khate abo apin mani engka oba ke tormang ka busuk balok ka tabu khai ko lok lai mutin thaka ang bono no ko mai kre rang kre kuno chambili ba mana moton liya khai khalai ba mania gang abno kuno lan khlai tang samalia to kam atin thaka cái tabuk Lukurokno tam có cái sana ni musung ta Lukurokno khai ang sai chong ko mane mo puputi ka hamnani ang to khalai malia ang to buti no tang khalai kuno pa pawa khalai chong malia no ro borok joto no ana kisa khai ro goi sai ja thai kai ri ana kisa Lukurokno sidi apong na sana norok mani te bithi rok eba ang korok sada sari kha ba hai rok hospital lo tu tlang kha angka tabuk ni no mo cerai no hamni na ni bagai hamri na bagai kahang kurung khai to ni nai bihi pusa to pa sina nang nai kai jak da no khong kha jak da ati hinanya ang tabu kisa bono sai ja rok nai tong ta angka abo hai ke eng mani je bo cerai pro 8 bos no simi eng mani doi pa saro ni to bin bu mung ka tamonin cerai ni bu mung ka bumung khai bini engko Dinesh Debbarma no parang ka para ka sini mo Rambabu Rambabu para